joyeusement nous saluons le saint jour du Seigneur. Avec bonheur, nous adorons Dieu notre Rédempteur. Seigneur, ce matin, nous venons à toi conscients de nos propres faiblesses et des tentations qui nous détournent de ton chemin. À l'image de Moïse, nous te prions. Ne regarde pas nos manquements, mais ton immense bonté. Rappelle-toi ton amour pour nous, ton peuple. Apaise notre cœur, renouvelle notre esprit, et par ta miséricorde, accorde-nous un jour de grâce. Amen. Le désir d'une vie longue et bénie est un thème récurrent dans les Écritures et les psaumes en sont une illustration marquante. Dans le psaume 91, par exemple, le psalmiste affirme que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut recevra la protection divine et sera rassasié de longs jours. La longue vie, comme fruit de la sagesse et de la crainte de Dieu, ne vient que du Créateur. Les Écritures enseignent que la longue vie n'est pas simplement une récompense fortuite, mais souvent une conséquence de la sagesse, de l'obéissance et de la crainte de Dieu. Dans le livre des Proverbes, la sagesse est personnifiée et présentée comme une source de vie. Proverbes, chapitre 3, versets 1 et 2. Mon fils, n'oublie pas mes enseignements et que ton cœur garde mes préceptes, car ils prolongeront les jours et les années de ta vie, et ils augmenteront ta paix. Proverbes chapitre 3, versets 1 et 2. De même, Proverbe 9, 11 déclare: c'est par moi que tes jours se multiplieront et que les années de ta vie augmenteront. Cette idée est renforcée par l'importance de l'honneur rendu aux parents. L'un des 10 commandements est assorti d'une promesse de longue vie. En Exode, chapitre 20, verset 12, il est écrit: honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent sur la terre que l'Éternel ton Dieu te donne. L'apôtre Paul reprend cette promesse dans les Épîtres aux Éphésiens chapitre 6, versets 2 et 3, soulignant que l'obéissance filiale
est un commandement assorti d'une promesse de bénédiction et de longévité. Nous sommes rassurés car une perspective au-delà du temps terrestre s'offre à nous. Cependant, les Écritures offrent une perspective plus profonde. La notion de longue vie s'étend au-delà de la simple durée terrestre. Dans la foi chrétienne, la vie éternelle, rendue possible par le sacrifice de Jésus-Christ, est la plus grande des bénédictions. Comme l'a dit Jésus dans l'Évangile selon Jean chapitre 17, verset 3. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Ainsi, frères et sœurs, le vrai accomplissement des désirs de David et la plus grande promesse de longue vie ne se trouve pas dans la longévité physique, mais dans la relation avec Dieu qui garantit la vie au-delà de la mort. Les psaumes de David sont remplis de requêtes pour l'aide divine. Le succès contre ses ennemis et la bénédiction de Dieu. Par exemple, dans le psaume 21, il prie pour que Dieu exauce les désirs de son cœur, lui donne une longue vie et le comble de gloire et de bonheur. Amen. Sans Jésus, mon ciel est voilé. Sans lui, tout pour moi semble dur. Sans Jésus, tout perd sa beauté. Le jour le plus clair semble obscur. Le chant des oiseaux n'est plus doux. Les fleurs ne peuvent m'égayer. Je veux Jésus-Christ avant tout. C'est lui seul qui peut me charmer. Seigneur notre Dieu, source de toute bénédiction, nous nous tournons vers toi avec des cœurs remplis de gratitude et d'espoir. Nous te rendons grâce pour le don de la vie et pour toutes les grâces que tu nous accordes chaque jour. Comme David dans les psaumes, nous venons à toi avec nos requêtes, sachant que tu es notre refuge et notre force. Nous te prions humblement pour ton aide divine dans toutes nos épreuves. Là où nos forces s'épuisent, que la tienne nous tienne, nous soutienne. Là où le doute nous assaille, que ta lumière nous éclaire. Nous te confions nos combats intérieurs et extérieurs, ceux que nous appelons nos ennemis. Nous te confions le découragement, la tentation, la maladie et toutes les forces qui cherchent à nous détourner de toi. Accorde-nous la victoire, non pas dans l'orgueil, mais dans la paix que tu nous offres. Fais de nous des vainqueurs par ta grâce et non par la force humaine. Ô Dieu de bonté, nous te confions les désirs profonds de nos cœurs. Accorde-nous selon ta sainte volonté ce qui est juste et bon pour nous. Nous te demandons de nous donner une longue vie, non pas pour notre gloire personnelle, mais pour que nous puissions te servir et témoigner de ta miséricorde. Comme nous, de ta gloire et de ton bonheur, cette joie qui ne dépend pas des circonstances, mais qui est ancrée dans
ta présence. Au nom de Christ Jésus, que cette prière soit un écho de notre confiance en toi, car nous savons que tu es un Dieu qui exauce les prières et qui veille sur nous, tes enfants. Amen. Seigneur, je me donne tout à toi. Toi seul peux m'aider dans mes jours ici-bas. Seigneur, je me donne tout à toi. Toi seul est ma vie sur cette terre. Oui, ton amour est bien grand. Oui, tu es compatissant, oh Jésus. Oui, je te donne toute ma vie. Car tu es mon seul espoir. Seigneur, malgré tous mes péchés, tu m'accordes ta grâce dans mes jours malheureux. Seigneur, malgré je t'ai renié, tu renouvelles en moi ta grande bonté. Oui, ton amour est bien grand. Oui, tu es compatissant, oh Jésus. Oui, je te donne toute ma vie. Car tu es mon seul espoir. Que la paix du Seigneur qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Que le Seigneur nous bénisse et nous garde. Que son visage s'illumine sur nous et qu'il nous soit miséricordieux. Que son regard se tourne vers nous et qu'il nous donne la paix. Amen.